Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Кыӵе кылем-мылемъёсты быдтылозы Камбаркаын? Ваёз-а со улонлы но тазалыклы кышкытлык? Камбаркаын улӥсьёс РосРАО предприятиысь экспертъёслы юанъёссэс сётӥзы. Проектъёссэс утьыны быгатэм гуртоос 150 миллион манетэз куспазы люкозы. Нош миым юрттэт басьтэмъёс чаклам ужъёссэс быдэсто ни, соос пӧлын «Тойма» кооператив. Кузебай Герд гимназия 10-тӥ классэ пиналъёсты возьма. Татчы сюрон понна гуртъёсысь пиналъёс но вожвылъяськыны быгатозы, соослы 20 инты висъяськоз. Камбаркаын нырысетӥ но кыкетӥ классэ пырись кышкытлыко кылем-мылемъёсты быдтылозы. Мар пыре отчы? Уз шӧдӥськы-а со карын улӥсьёслэн тазалыксы вылын, ку огъет ужаны кутскоз? Та юанъёс чузъяськизы Камбаркаын. Отын РосРАО предприятиысь экспертъёсын пумиськон ортчиз. Трос юанъёс сётӥзы карын улӥсьёс РосРАО компаниысь ӧнерчиослы. Ӵапак со ужалоз химия ожтӥрлыкез быдтон понна ӝутэм, нош али чылкытатэм но буш объектын. Улӥсьёслэн одӥгез валтӥсез юанзы радиоактивной суретъёсъя, соосты зэм но-а быдтозы Камбаркаын? Валэктон чурыт вал: уз. Россиын со понна нимысьтыз полигонъёс вань, веразы РосРАО предприятиысь экспертъёс. Камбаркаын нырысетӥ но кыкетӥ классэ пырись кышкытлыко кылем-мылемъёсын ужалозы. Что же такое отходы первого, второго класса опасности? Это не какая-то эфемерная величина, которую никто не видел, не знает или которая там всех пугает. Это то, что окружает нас с вами. Отработанные аккумуляторы, источники тока, ртутные лампы, масла, трансформаторы. Это всё отходы первого, второго класса опасности. Тазьы ик ужалозы химия ожтӥрлыкез быдтыны лэсьтэм, нош али бушам мукет заводъёс но, вераз Максим Корольков. Со озьы ик пусйиз: объектын выльдэмын луозы инженер огъетъёс, соин ик кылем-мылемъёсты быдтон Камбаркаын улӥсьёслэн тазалыксылы кышкытлык уз вайы. Та пумысен оскытӥз инкуазь узырлыкъя но инкуазез утёнъя министр но. Денис Удалов шуиз, предприятилэсь ужзэ нимысьтыз датчикъёс эскерозы, отысь ивор чаклась ведомствоосы мыноз. Выль огъетлы ӵектос дасяны кутскозы ни туэ. 2020-тӥ арын со экспертизаез ортчыны кулэ луоз. Умой дунъет басьтӥз ке, огъет 2023-тӥ арын усьтӥськоз. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Шаерын кылдытэм тылпуэн нюръяськонъя но мукет шуэрес учыръёсты палэнтонъя ужан тӥрлыкъёсты вылӥ дунъязы Мускоын. Отын ортчиз «Комплексная безопасность 2019» калыккуспо адӟытон. Мускоын ортчись адӟытонэ Удмуртия арысь аре пыриське. Туэ шаерысь тямыс огазеяськонъёс МЧС-лэн элькун управлениез ӵош кылдытэм ужъёссэс возьматӥзы. Тудву кошкон вакытэ шуръёсты пилоттэк вертолётъёсын эскерон, тылпуэз кысӥсь роботъёс, толалтэ бадӟым сюресъёсын машинаен ветлӥсьёслы юрттыны чаклам висъетъёс, тепловизоръёсты уже кутон. Адӟытон туала тодослэсь мур азинскемзэ возьматӥз. Тепловизорен ужаны, тепловизорен ужаны туж умой уж, малы ке шуоно, тани температураез ӝуась цистернаысь тани уд ке тодӥськы, со может пуштыны, а ми али тодӥськом, кӧня градусэ со пуштоз, ку сое охлаждать карыны кулэ, ку сое кысыны, ку сое вообще кошконо отысь. Адӟытонын МЧС-лэн шаерысь управлениез данъян кагазъёсын пусъемын. Нош кивалтӥсьсэс Пётр Фоминэз кема аръёс ӵоже МЧС-ын управлениын тыршемез понна бадӟым федерал наградаен пусйизы: «За заслуги перед Отечеством» орденлэн нырысетӥ степенё медаленыз. Туэ 200 пала шаерын улӥсьёсты нылпиоссэс будэтыны сюлмаськымтэзы, саклык висъямтэзы понна полицие учётэ пуктӥзы. Лыдпусъёсты шараязы кунпуш ужъёсъя министерствоын. Та нуналъёсы полициын ужасьёс Ижкарысь одӥгаз урамын кудӟем кышномуртэ ӝегатӥзы. Со бордын 4 аресъем нылпиез вал. Берло тодмо луиз, солэн эшшо кык пиналъёсыз вань шуыса. Семья учётэ полицилэн Киясовысь ёзэтаз пуктэмын. Туннэ нуналлы та выллем семьяос шаерамы 1300 пала. Элькунамы бюджет уксёлэсь пайдалыксэ будэтонъя уж мынэ. Кылем арын оптимизация ужрадъёс чотын 3 миллиард манетэз шыръяны луиз. Кызьы верамын вал бюджетлэн быдэстӥськемезлы сӥзем парламент кылзонъёсын, со бюджет шоры учконэз воштонлэн но емышез. Шаерамы улӥсь котькуд адями валаны кулэ, со но коньдэтысь котькуд манет понна кыл кутэ шуыса, лыдъя элькун кивалтэт. Соин ик берло вакытэ бадӟым саклык висъяське ужъёсты калыклэсь коньдонзэ люкаса быдэсъянлы. Та амал тужгес но пайдаё луэ гуртъёс понна. Угось отысь тросэз улӥсьёс туннэ палэнэ ветлыса ужало. Гуртлэн коньдэтаз табыш уг вайо. Пичи Пурга ёросысь ужаны быгатӥсь 15 сюрс адями пӧлысь, кылсярысь, 5 сюрсэз гинэ аслаз ёросаз ужа. Но сюрес, чылкыт но югыт урамъёс кулэ ваньмызлы. Соос куддыръя вожзэс потто: мон ужай, коньдон тыри, но тӥ, кивалтӥсьёс, чаклалэ, со мынам сётэм, городэ сётэм, паланэ сётэм уксё тӥ доры вуиз-а, со мынам уже ӧвӧл. Куддыръя тазьы ченгетон поттӥськом: тон ужаськод, ужаськод, куриськод астэ, умой условиос, так, но тынад коньдонэд татчы копейка но ӧз ву. Тӥни сыӵе тӥни вераськонъёсыз али лад-лад калыкен вераськыса валатыны турттӥськом, и со пумысен тӥни туж бадӟым уж нуиськом инициативное бюджетирование сярысь. Трос аръёс ӵоже ужась но али кутскись фермеръёс, озьы ик гурт возёс кооперативъёс бадӟым юрттэт басьтыны быгатозы. Со сярысь ивортӥз гурт удысъя но сиён-юон поттонъя элькун министерство. Оглом грантлэн быдӟалаез 150 миллионлэсь ятыр. Кылем арын юрттэт басьтыны быгатӥзы 23 фермер возёсъёс. Соос пӧлын Алнаш ёросысь «Тойма» кооператив. Кыӵе уж быдэстӥське грант коньдонэн, тодӥз Вероника Ваулина. Погыртозы, собере уже ӝутозы на подвесные пути. И вдоль подвесных путей разделывать карозы, лебёдкаен ӝутозы на. Алексей Аксариев, Алнаш ёросысь «Тойма» кооперативысь та цехен кивалтӥсь, валэктэ: пудо вандонъя инты ваньмыз туала куронъёсъя быдэстӥськоз. Вань ужан тӥрлыкъёс но трослы ӟечлыкогес луозы. Тросгес пудо вандыны луоз. Тросгес йыр. Если ке ми али толэзяз 100 йыр вандӥськом, татын 50 тонна нуналаз расчётэз бойнялэн. Только тросгес пудо вандом, тросгес сӥль поставлять каром, тросгес адямиез сюдом сӥлен. Мукет интыысь ум октэ ини, татысь ваньмызлэсь, ваньзэлы сӥль нуллом. Алнаш ёросын «Тойма» кооператив кылем арын 12 миллион манет грант утӥз. Соку ик пудо вандонъя цехез ӝутон ужъёс кутскизы. Та юрт вӧзын интыяськоз на сӥльлэсь ваньбур поттонъя цех но. Валамон, 12 миллион манет вань малпам ужъёслы уз тырмы. Кооперативмы с пайщиками решили, что ӵош сразу ум пуктэ, секыт луоз. Соин ик решили первой убойный цехез пуктыны. Вот и со убойный цех ужан должен кутскыны, и чтоб уже уксё мед ваёз со кӧня ке но, и уже дальше пуктыны мед лучше со уксёен, ведь. А собере уже второй этап, пуктыны сам цех переработки. Сӥльлэсь ваньбур поттонъя цехез лэсьтыны кутскозы туэ. Вуоно арын вань ужъёсты йылпумъяны кулэ. Нош пудо вандонъя цехез йылаз-пумаз вуттозы ни матысь дыре. Ужез кылемын на холодильное оборудование и полосовой путь, и марамъёсты оборудование пуктылыны, и всё. Собере матысь нуналъёсы усьтӥськыны кулэ ни. Валамон, грант фермеръёслы но гурт огазеяськонъёслы паськытэсь луонлыкъёс усьтэ. Туэ грантлэн быдӟалаез йылӥз. Кутскись но трос аръёс ӵоже ужась фермеръёслы но кооперативъёслы оглом 154 миллион манет висъямын луоз. Элькун министерство куриськонъёсты вите 16-тӥ пӧсьтолэзёзь. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Ижкарын туннэ тужгес усто каменщикез быръизы. «Лучший по профессии» улос вожвылъяськонын вормись огъя Россия конкурсэ пыриськоз. Кыӵе зӧкталаез луыны кулэ кирпич борддорлэн, кӧня амалъёс вань кирпичез тырыны? Тестлэн 25 юан, 30 минут куспын валэктон сётоно. Тужгес устоез каменщик ним басьтон понна куать адями вожвылъяськиз. Котькудӥз аслаз лэсьтӥськон огазеяськоназ тужгес вылӥ быгатонлыкен ӧнерчи луэ. Нырысьсэ соос возьматӥзы аслэсьтыз теория тодэмзэс, сэре кутскизы возьматыны аслэсьтыз мастерствозэс. Самой умойёсыз мынозы российской мероприятие Белгородэ. Самой первое, самой нырысетӥез, самой умоез. Нош быгатонлыкъёссэс эскерыны чурыт куронъёс пуктэмын. Кирпич чебер сурет кылдытыны кулэ, со сяна сое шонер но вольыт вандыны но быгатоно. Таӵе вожвылъяськонъёслы бадӟым оскон, верало «Лучший по профессии» конкурсэз радъясьёс. Мы строим не только жилые дома, мы строим и инфраструктуру. Нам не хватает рабочих рук. Мы хотим, чтобы наши жители работали при строительстве этих объектов, и чтобы мы не искали их за пределами Удмуртской Республики или за пределами Российской Федерации. Мерлыко юрттэт сётонъя но ужъя министерстволэн ивортэмезъя, туннэ шаерын 9 сюрс пала уж утчасьёс, нош ӵектэм вакансиос 13 сюрс. Бадӟым люкетэз рабочий ӧнеръёс. Туннэ ортчем вожвылъяськонын вормем мурт огъя Россия конкурсэ пыриськоз. Отын ини быдэс кунысь тужгес устозэ каменщикез быръёзы. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназия 10-тӥ классэ пырыны мылкыд карисьёсты возьма. Конкурс 26-тӥ инвожое ортчоз. Дышетсконние сюрон понна гуртъёсысь пиналъёс но вожвылъяськыны быгатозы. Туэ соос понна 20 инты висъяськоз. Гимназилэн луонлыкъёсыз но азинсконъёсыз сярысь Татьяна Трофимова. Никита Голубковез ӝоген зарни медаль возьма. Кузебай Герд нимо гимназиын пияш ӟеч дышетскеменыз но пуктэм ужпумъёссэ быдэсъяны быгатэменыз висъяськиз. Со ик емышъёссэ но сётӥз. Табере бадӟым улонэ паськыт сюрес усьтӥське. Малпаназ кунысь валтӥсь университетъёсын тодон-валан басьтыны. Пияш уг ваты, умой инъет кылдытӥз чапак гимназия. Мынам потэ вал кыӵе ке но городэ вуыны, чтобы умойгес ЕГЭ-лы подготовиться, чтобы сэре умойгес университетэ пырыны. Мон тани та гимназиез быръи, малы ке шуоно татын удмурт кылэз дышето. Сэре до того трос адями гуртъёсысь татчы лыкто соин. 11-тӥ классэ туэ келялоз кивалтӥсьсы Глафира Черепанова. Гимназие дышетскыны пырем тужгес но гуртъёсысь пиналъёс понна та аръёс ӵоже кыкетӥ анай кадь вал. И соос улон шоры но мукет сямен учко. Соослэн кругозорзы но туж бадӟым. И адямилы но, ог-огенызы но соос быгато вераськыны, дышетӥсьёсын но, котькинэн. Туж сыӵе мылокыдоесь, котьмар карыны быгатӥсесь пиналъёсты мон туэ келясько школаысь. Гимназиез йылпумъям пиналъёс берен сюрессэс уг вунэто. Светлана Зайцева куинь ар талэсь азьло аттестат басьтӥз ни, но чапак татын со улонзэ кырӟан-эктон удысэн герӟаз. Уг жаляськы, татчозь ветлӥсько Чебеляе витетӥ арыз ини, ми котькытӥ ветлӥськом, Удмуртиетӥ, Россиетӥ ветлӥськом, кунгож сьӧры но потаськом, и туж шулдыр со мынам кыкетӥ семьяе. Гимназия бадӟым семьяез возьма туэ но. 10-тӥ классэ дышетсконние пырон понна 26-тӥ инвожое конкурс ортчоз. Пиналъёслэсь тодон-валанъёссэс но дасьлыксэс тест но кенешон амалъя эскерозы, портфолиозэс дунъялозы. Гуртъёсысь пиналъёслы ог 20 интыос ӵектӥськозы, интернатын улонни висъяськоз. Гимназиын дышетӥсьёс рос-прос сётыны тодон-валанъёс тыршо, но нылпилэн мотивациез ӧвӧл ке, нокыӵе дышетӥсь юрттыны солы уз быгаты. Соин ик нырысь ик ми возьмаськомы тыршись, дышетскыны дась нылпиосты. Малы ке шуоно, всё-таки гимназилэн уровенез вылынгес. Гимназиын пиналъёслэн пӧртэм удысъёсъя азинскыны луонлыксы вань. Выль дышетскон арын рос-прос басьтӥськозы проектъёсын ужан борды. Удмурт школьникъёслэн проектъёсъя офиссы 150 сюрс манет тыр грант утӥз. Таиз ар Кузебай Герд нимо гимназия понна юбилей ар улсын ортчоз. Туэ со кылдэмез дырысен 25 ар тырмонзэ пусъе. Соин дышетсконниын уката но тунсыко малпанъёс улонэ пыӵалозы. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Элькунын нырысьсэ бесерман кылэз дышетон курсъёс усьтэмын. Соос Яр ёросысь Ворча гуртын ужало. Туннэ бырон-калэ вуэм кылэз дышето нылпиос. Курсъёс усьтӥськемын «Колёса Петран» ӵектос улсын. Ворчаысь культура юрт грант утӥз. Быдэс ар ӵоже гуртоос бесерман калык сям-йылолъёсъя спектакльёс пуктозы. Мылокыдо пырисько возьматонъёсы пиналъёс но. Соин ик кылэз дышетон курсъёсты усьтоно луизы. Школаысьтызы ик дышетӥсь басьтӥськиз со борды. Аслэсьтыз программазэ кылдытӥз. Пиналъёс кыл но дышето, кукольный театрын но соос со кылзэс вылято, собере выступать но сценаын валан каро. По проекту 80 час гинэ. Примерно вот 40 урок. А если пӧрмиз ке, материал же кылёз, ми кызьы ке, может быть, азьланьтыны быгатом, мукет школаосы но пыртыны быгатом со программае, бесерман кыл дышетон. Алнашысь инкуазез пӧртэм буёло суредъёсын адӟыны луэ ёросысь кибашлыослэн юртазы. Та нуналъёсы отын «Яркыт буёло шаере» нимо адӟытон усьтӥськиз. Суредъёслэн авторзы — культура удысысь дано ужась Иван Печников. Алнаш ёрослы, укмыстон арлы сӥзем со адӟытон луоз. Именно отын асьме инкуазь возьматэмын луоз. Вӧё буёлэн лэсьтэмын пейзажъёс. Инкуазьлэн явлениоссэ но суреданы интересно йӧтэ мыным. Тани шунды ӝужан, шунды пуксён, бус вӧлдӥське, ну, ву юись потэ, вот сыӵе инкуазьлэн явлениоссы туж тунсыкъяськисько. Иван Печников 30 ар котыр суредаськон удысын тырше. Кибашлы юртысь адӟытонын солэн 20 котыр суредъёсыз возьматэмын. Ваньмыз Алнаш ёрослэн инкуазез. Нош вуоно арын Иван Печниковлэн 50 аресэзлы сӥзьыса бадӟым адӟытон радъяськоз. Суредась пӧртэм жанръёсын быдэстэм ужъёсыныз учкисьёсты тодматоз. Нош гужем гуртшудонъёс туэ Сьӧлтаын 3-тӥ, 6-тӥ пӧсьтолэзе ортчозы. Ӵошатсконъёсы котьку сямен ик 1500 пала спортсменъёсты возьмало. Соос 19 амалъёсъя кужымзэс мерталозы. Шудонъёслэн талисманэз Гоша гондыр луоз. Туэ гуртъёсысь спортсменъёслы чаклам ӵошатсконъёс 28-тӥзэ ортчозы. Вожвылъяськон сяна куноослы экскурсиос, концертъёс, мастер-классъёс ӵектэмын луозы. Азьпалан шутэтскон нуналъёс. Эмчиос сад-бакчаын но, тэльёсын но, лудъёсын но чакласькыны куро. Берло арня куспын гинэ лемтэй куртчиськемен 1500 адями вазиськиз. Нош та кибы сайкам дырысен эмчиос доры 10 сюрс пала вазиськемъёс луизы ини. Лаборатория эскеронъёс возьматӥзы: 43 процентэзлэсь ятыр кибыос боррелиоз через нулло, ог 5 процентэз энцефалит висёнэз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.